Ju ju bekkunore, aja gorong suk ago, te muiyo suk agong. Ecche ekkan khubi important hoda share guribatte toma idu arokbar ajil olungi. Siyen olode edokke. PCJSS othoba Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir kendriyo neta, Pororastro Montri Mukhopatro Doctor Karuna Lankar thagujje goto hille tar Facebook-ot ekkan hoda ullekh gocche, sikar gocche. Siyen olode Parbotto Chottogramor jatiyo muktitte Bharot chara hono bikolpo nei. Bharot chara hono ditiyo pot nei, option nei. Mui goto hille retto hoite ecche dinnobo sinte guri selunge, asole sotto. Ei jabot kal, ei jabot durinei thagujje ekkan dol hoda hoye. Hittei sei proman pebonge ami, ami judi ekka guri ama pije piri ringi sei, 70 doshokor pore, 1970 pore, PCJSS, Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir netritte je ami ekkan andolon peyei, revolution gori utte Bharodor ejale. Ebong 1997, 1997 salot je oitihasik muhurto peyei ami ekkan, ortat Parbotto Chukti je sakkor oye, PCJSS, Parbotto Jonosonghoti Somiti with totkalin Awami League sorkar, ortat Prodhan Montri Sheikh Hasinar netritte. Siyano hintu Bharot sorkaror ejale. Toile dega jatte, ebong iyeno sotto bastob je Bharot sorkaror ejal bad dinedi na ami agediyo peyei, na ami bobissodeyo hiju pebong. Iyen sotto, mui nijei sikar gorong ebong onekei buddhijibi mohol hoito iyenore support dibak ba sotto bili dhori nejebak. Ekkunu hoda olode, judi PCJSS, Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti iye judi biswas gorede oi ba manede oi, amar Bharot chara ditiyo pot nei, ar hissu no obo, tahole ei muhutte Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir obosthan hottur? Hittey bile ei proshnogan ejer, ikko hoda ojette iyen. 1997 salot je Shanti Chukti oye, Parbotto Chukti name kheto jibe oye, sibe bastobayon noi. Te siyenor bastobayon prokriya salinei jeye goto 27 bojor dhurinei PCJSS-e. Te khomota delo Awami League sorkar jibe chukti gocche. Okay, jibe chukti gocche, Bharotiyo ei Awami League sorkar olode Bharotiyo somorthok ba Bharotiyo hina hoide iyette under-e. Sekkene hoito chukti bastobayon dharabo salinei jeye. Thik age, mui manilung. Ekkunu bottomane Bangladeshot Hasina potonor por Bangladeshot Bharot biddesi, Bharot birodita suru oye. Yunus sorkar ho, sena bahini ho, ebong judi nirbachon oi jai Bangladeshot, je sorkar bo ebo, sibe hi BNP ok, ba Jamati Islami ok, ba onyo onyo dol ok, jigun ejon sigun Bharot biddesi obak. Te Shanti Chukti ho, ba andolon ho, odhikar dabinama ho, ja kichu gori na keno Parbotto Chottogramot goto Hasinar poton hoite suru gurinei, taralloi judi mili juli se rajnitik dolundoi ba sorkarloi judi mili juli tui andolon chalei nejai, siyen Bharodor biddesi obo, Bharodor birodhi obo. Karon sigun Bharot sorkaror bipokke thebak sob somoi. Te tui taralloi ham goranar orthogan do hina hoide Bharot biddesi ona. Te amar jehetu Bharodor hostoke, Bharodor ejal sara jehetu amar mukto nei, taloi birodhita gurinei lappan hi obo amar? Orthat Bharodor jigun sotru, tui sigun doi ham gorana mane do tui hina hoide sotrur pokkot misi janagoi. Hodagan iyen noi na? Te ikkunu jodi Yunus sorkar loi jibe ham guribo, Yunus sorkar loi jibe ham guribo, tar poroborti sorkar loi jibe ham guribo, tar mane tui Bharodor biddesi, tui Bharodor birodhi. Te tui jot Bharot, amar Bharottoi ham no gurinei, jot jalloi ham gurinei ami hi nang hoide mukti pebong, talloi ham no gurinei, ta sotrugunoi ham gurinei ami hi jatiyo muktir sat pebong? Iyen olode proshno ba hoda. Te ikkunu ami je Bharodor hostokep, tar ejal sara, tar kamona sara, tar interest sara je amar kono jatiyo mukti nei, tahole Parbotto Chottogramot ikkunu amar je Sontuj, Gontuj, Pantuj, dol upodol, ei je hanahani maramari hitte, iyeni hitte otte sale? Mor jana motte, iyeni to bekkani Bharodor birodhi. Ami je dol upodol gurir, ami je hi nang hoide hanahani maramari gurir, iyeni to Bharodor birodhi. Te ikkunu hoda olode, asole ki jatiyo mukti so? Asole ki Parbotto Chottogramor somossya somadhan so? Ta Parbotto Chottogramor somadhan jodi sele, tahole hi nang hoide esob hanahani maramari, ei je Bharot biddesi ham hitte? Ta ei manuchchun doi, ei sorkarun doi tumi ham guribatte hitte so tumi? Ta ami je jaganot hi nang hoide somadhan pebong, se somadhanot, se pottanot no adinei, ami hitte bikolpo pottanot adibong, jot jeinei jei ami moribong, jot jeinei jei amar ostitto ses oi jebogoi, jot jeinei jei amar dejchan ari jebongoi. Te ami hitte sot puri thebong? Sigun doi ludu budu guri hitte thebong? Iyen olode proshno. Dhonnobad bekkunore.